3年级上册英文单词 pen 钢笔 pencil 铅笔 pencil case 铅笔盒 ruler 尺子 eraser 橡皮 crayon 蜡笔 book 书 bag 书包 sharpener 卷笔刀 school 学校 head 头 face 脸 nose 鼻子 mouth 嘴巴 eye 眼睛 ear 耳朵 arm 胳膊 finger 手指 leg 腿 foot 脚 body 身体